Oyo so, oyo goda hala dumo ure to dego. Oyo. Botoli Changma Bazar ano olode puri bele diyon. Esi, goda hala dumo urer. Moto ma mana jani bar mano hotta ma gorani ko henjana age sindi gorani. Bhogoban Buddho ekka rokka guri o Buddho. Ta hitte bono bera tun jale no tun de mui honge. Mana siyong he bari bakke. Oto to sele hi honde tara mojjidottun iye maiking guri diyon. Amaro, amar ono iye ne bek juro juro na bile ekkan jedokkani hiyong age sittun ekkan maiking guri diyon. Jagai jagai hitte ka hiyongot maiking guri no dun, Bhogoban. Oyo so. Muiyo charger an pele icchu. Hello. Hon jaga bon Diginala. Ai hi oye aro.